מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ט"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען דעם צווייטן פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, יום טוב שחל להיות ערב שבת. יום טוב וואס פאלט אויף ערב שבת. פרייטאג איז יום טוב, שפעטער קומט א שבת. יעצט די פראבלעם איז, קען איך יעצט גיין קאכן מיום טוב אויף שבת צו מעג איך דאס נישט טון? איז דאס איז קלאר, מדאורייתא איז נישט דא קיין איסור צו גיין קאכן פון שבת אויף א יום טוב. מחלוקת אין דעם פונקטליך וואס די סיבה איז, לאמיר זאגן ס'איז קדושה אחת, ס'איז אלעס איין קדושה, שבת איז א קדושה, יום טוב איז א קדושה, איז קען איך גיין קאכן פון יום טוב אויף שבת? זענען געקומען רבנן, זאגן רבנן ניין, גיין קאכן מיום טוב לשבת, קענסטו אויך צוקומען צו גיין קאכן מיום טוב לחול. און פאר דעם זאגט די משנה, לא יבשל בתחילה מיום טוב לשבת. רבנן האבן געמאכט א תקנה אז א מענטש מעג נישט גיין קאכן מיום טוב צו שבת. פרייטאג איז יום טוב, קומט גלייך נאכדעם א שבת, מעג איך נישט יעצט גיין קאכן מיום טוב אויף שבת. אבל מבשל הוא, די משנה זאגט אבער וואס די עצה? איך דארף דאך אבער יא קאכן. דאס הייסט דו זאגסט מיר איך מעג נישט גיין קאכן, וואס אבער קען איך יא טון? זאגט די משנה, אבל מבשל הוא ליום טוב, וואס דו קענסט טון, אז דו האסט געקאכט פאר יום טוב, ואם הותיר הותיר לשבת, און שפעטער האסטו איבערגעהאט, און דו האסט זאכן וואס דו האלטסט פאר שבת, מעגסטו דאס האלטן פאר שבת. דאס הייסט אזוי, גיי לכתחילה קאכן פון יום טוב אויף שבת, דאס מעג איך נישט טון, און אפילו נישט בהרמה, דאס הייסט דו קענסט נישט מאכן דא א שטיקל א, איך קאך פאר יום טוב און למעשה מיינט ער ניין איך גיי עס האלטן פאר שבת. דאס הייסט, איך מוז קאכן ערליכערהייט פאר יום טוב. אבער דא זאגט מען אז דו האסט שוין געקאכט יעצט פאר יום טוב און למעשה האסטו איבערגעהאט, האסט געהאט רעשטן קענסטו עס האלטן פאר שבת, אוודאי קענסטו עס נוצן אויף שבת. זאגט די משנה אבער ס'איז דא אן עצה, אז איך וויל דווקא יא גיין קאכן מיום טוב אויף שבת, די עצה איז, זאגן רבנן, ועושה תבשיל מערב יום טוב, גיי מאכן א תבשיל פון ערב יום טוב, ווי מיר ווייסן דאס הייסט די ערב תבשילין, איך נעם ערב תבשילין, מ'וועט זען פונקטליך וויפיל ווי אזוי מ'דארף עס טון, און ער מאכט א ברכה אויף דעם, ער זאגט די נוסח פון ערב תבשילין, און מיט דעם איז ער מותר יעצט מעג ער גיין קאכן מיום טוב לשבת. ועושה תבשיל מערב יום טוב, אבער די ערב תבשילין דארף ער מאכן פון פאר יום טוב, וסומך עליו לשבת, און אויף דעם קען ער זיך פארלאזן, און דורך דעם מעג ער יעצט קאכן מיום טוב אויף שבת. און מ'וועט שוין זען אין די גמרא פונקטליך ווי אזוי ארבעט דאס, פארוואס דאס ארבעט, וואס איז די סיבה פון דעם גאנצן ערב תבשילין. בית שמאי אומרים בית שמאי זאגן, ווי אזוי דארף אויסזען ערב תבשילין? שני תבשילין, ס'מוז זיין צוויי תבשילין וואס איך לייג אוועק, ובית הלל אומרים תבשיל אחד, ס'איז גענוג אז איך לייג נאר אוועק איין תבשיל, דאס אליינס איז מיר גענוג, די ערב תבשילין דארף נישט זיין געמאכט פון צוויי זאכן. ושווין, אפילו בית שמאי איז אויך מסכים בדג וביצה שעליו שהן שני תבשילין. ווען מ'האט געמאכט די פיש האט מען ארויפגעלייגט א איי אויף דעם. און וואלסטו געמיינט דאס איז א חלק פון די צוגרייטן, און אויב אזוי איז דאס נישט קיין שני תבשילין. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ושווין, אפילו בית שמאי וואס ער האלט כ'מוז האבן צוויי תבשילין, און אז זאלסטו וויסן אז ס'איז א געקאכטע איי וואס די איי וואס ליגט דא אויפן פיש וואס מ'קאכט עס אדער באקט עס אדער roast ווי מ'מאכט עס נאר מאכט מען עס צוזאמען, דאס הייסט אויכעט אבער שני תבשילין, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז גוט פאר דיין ערב תבשילין. וואס איז אכלו או שאבד? דער מענטש האט טאקע צוגעגרייט ערב תבשילין, אבער יעצט קומט ער פאר האט אנגעהויבן צו קאכן בכלל פון יום טוב אויף שבת, האט ער געגעסן דעם ערב תבשילין, האט נישט געכאפט, אדער שאבד, ס'איז געווארן פארלוירן. אויף דעם זאגט מען די משנה לא יבשל עליו בתחילה, יעצט גיין קאכן פון יום טוב אויף שבת קען איך מער נישט טון. ואם שייר ממנו כל שהוא, זאלסטו וויסן אז דו האסט אוועקגעלייגט ערב תבשילין, און למעשה איז עס געווארן פארלוירן, למעשה איז עס געווארן געגעסן, אבער עפעס איז יא געבליבן. ווי די גמרא גייט שפעטער זאגן א כזית, סומך עליו לשבת, זאלסטו וויסן דאס איז גענוג, קענסט דיך פארלאזן אויף דעם אויף שבת, און דו מעגסט יעצט קאכן מיום טוב לשבת. זאגט די הייליגע גמרא אזוי, מנא הני מילי, לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך, האבן מיר אויסגעשמועסט אזוי, מדאורייתא איז נישט דא בכלל די גאנצע דין פון ערב תבשילין, נאר וויבאלד רבנן זענען געקומען מאכן א תקנה מען מעג נישט קאכן מיום טוב לשבת, זאגן זיי זאלסטו וויסן ס'איז דא אן עצה, איך קען עס למעשה יא טון, ווי אזוי ווען דו מאכסט ערב תבשילין. נארמאל ווען רבנן מאכן עפעס א תקנה, ווי למשל דא ערב תבשילין, די base, ס'איז דא עפעס א אסמכתא, ערגעץ איז דא א רמז פון דעם אין די תורה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מנא הני מילי, זעה איך ערגעץ אין די תורה א רמז צו ערב תבשילין? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר שמואל זאגט שמואל יא. דאמר קרא די תורה זאגט אונז, זכור את יום השבת לקדשו. בעצם דער פסוק רעדט פון קידוש, דאס הייסט מען לערנט ארויס פון דארטן אז מען זאל מקדש זיין דעם שבת על היין. אבער למעשה קען איך ארויסלערנען פון דארטן, איך דארף געדענקען דעם יום השבת לקדשו. ווען דו זאגסט מיר איך דארף געדענקן מיינט ס'איז דא עפעס וואס מאכט מיך פארגעסן, און פון די אנדערע זייט זאגט די תורה מיר יא, דו מאך זיכער דו געדענקסט. און אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, זכרהו מאחר שבא להשכיחו. די תורה זאגט דיר ס'איז אמאל דא א שבת וואס א צווייטער פרובירט דיך צו פארגעסן דעם שבת. ווער איז דאס? דער יום טוב. כ'קום מיט פרייטאג א גאנצע יום טוב סעודה ביינאכט בייטאג ס'שלעפט זיך אריין, איז די מענטש קען פארגעסן פון שבת נאכדעם, צוגרייטן עסן פאר שבת, זיך מכין זיין פאר שבת. און פאר דעם זאגט מיר די פסוק, זכור, געדענק דעם שבת פון דער וואס קומט דיך מאכן פארגעסן. און דא איז די תורה מרמז, טו עפעס כדי דא צו מאכן דעם שבת. און דאס איז דער רמז פון ווי חכמים האבן געלערנט דעם גאנצן געדאנק פון עירוב תבשילין. אבער דעם זאגט די גמרא יעצט מאי טעמא. למעשה, לאמיר דא פארשטיין, וואס איז די סיבה פארוואס מוז איך מאכן עירוב תבשילין? וואס טו איך אויף מיט מיין לייגן עירוב תבשילין? אמר רבא זאגט רבא, כדי שיברור מנה יפה לשבת, ומנה יפה ליום טוב. איך מאך דעם גאנצן עירוב תבשילין לכבוד שבת. ס'איז דאך דא יעצט א ערב שבת וואס איז א יום טוב. גלייך נאכדעם קומט א שבת. ס'איז זייער שכיח דער מענטש זאל זיך צוגרייטן זיינע עסן פאר יום טוב און פארגעסן פונעם שבת. און פאר דעם אז דו גייסט דא לייגן עירוב תבשילין, גייסטו דא געדענקן, אה, פארוואס לייג איך דא אוועק עפעס עסן? אה, ווייל איך דארף געדענקן, איך ווייס ס'איז דא צוויי טעג יעצט, איך מוז צוגרייטן עסן פאר יום טוב, איך מוז צוגרייטן עסן פאר שבת, דאס הייסט גיי נישט דא פארגעסן דעם שבת. פאר דעם די גאנצע עירוב תבשילין איז פשוט, צו מאכן זיכער דו געדענקסט, לייג אוועק עסן לכבוד שבת. רב אשי אמר רב אשי זאגט ניין. ס'איז נישט געמאכט געווארן לכבוד שבת, ס'איז לכבוד יום טוב, כדי שיאמרו אין אופין מיום טוב לשבת, וקל וחומר מיום טוב לחול. דו זאלסט געדענקן, פארוואס קען איך נישט גיין דא קאכן נאר סתם אזוי? אה, ווייל מ'טאר נישט קאכן מיום טוב לשבת. אה, קל וחומר אוודאי מעג איך נישט גיין קאכן מיום טוב לחול. וואלט איך געמעגט דא גיין קאכן מיום טוב לשבת, וואלט דא געווען אפשר א צד אין א הוה אמינא די מענטש זאל אנקומען און זאגן, אז איך מעג קאכן מיום טוב לשבת, אה מעג איך אויך קאכן מיום טוב לחול. און דאס וויל איך דיר דא דערמאנען. דו מעגסט נישט קאכן מיום טוב לשבת. נאר וואס אז דו האסט שוין אנגעהויבן, דו האסט עפעס אוועקגעלייגט, צוענדיגן דיין קאכן, דו האסט דאך געענדיגט, דו האסט שוין בעצם געקאכט פאר שבת. פארוואס דו האסט געמאכט פרייטאג דיין עירוב תבשילין, דאנערשטאג האסטו געמאכט דיין עירוב תבשילין. די דאנערשטאג לייגן עירוב תבשילין איז שוין די אנהייב קאכן פאר שבת, אה, מעג איך יעצט קומען יום טוב און גיין צוענדיגן די ביסל וואס איך דארף נאך מאכן פאר שבת. אבער אוודאי נישט גיין יעצט קאכן סתם אזוי פאר שבת, און אוודאי און אוודאי נישט פאר חול, דאס מעג איך נישט מאכן. און פאר דעם די גאנצע עירוב תבשילין איז א געדאנק פאר יום טוב, לכבוד יום טוב, צו מאכן זיכער אז דו ווייסט, גיי נישט קאכן מיום טוב לשבת, גיי נישט קאכן מיום טוב לחול, אז דו האסט שוין אנגעהויבן פיין, מעגסטו ענדיגן ווען ס'קומט מיום טוב לשבת. זאגט די גמרא תנן, האבן געלערנט אין אונזערע משנה, עושה תבשיל מערב יום טוב וסומך עליו לשבת. אזוי האבן געלערנט אין די משנה, די משנה זאגט אז איך מאך א תבשיל פון ערב יום טוב, און איך פארלאז זיך אויף דעם אויף שבת דורך דעם קען איך יעצט קאכן. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא לרב אשי, בשלמא וואס ער האלט, די גאנצע זאך איז לכבוד יום טוב, דאמר כדי שיאמרו אין אופין מיום טוב לשבת, אז א מענטש זאל נישט צוקומען זאגן אה איך מעג קאכן, okay נאר גראדע האסט שוין אנגעהויבן מעגסטו צוענדיגן, נו אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, היינו דמערב יום טוב אין, ביום טוב לא. פארשטיי איך זייער גוט, איך מוז לייגן מיין עירוב תבשילין פון ערב יום טוב, ווייל דורך דעם וואס איך לייג עס ערב יום טוב האב איך שוין אנגעהויבן צו קאכן, און גראדע יעצט ענדיגט זיך צו. דאס הייסט, איך האב שוין געטון, וואס האב איך געטון ערב יום טוב? מיין עירוב תבשילין, דאס איז כאילו די אנהייב פון וואס דו האסט שוין אנגעהויבן צו קאכן, יעצט גראדע גייסטו צוענדיגן. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס איך מוז עס מאכן פון פאר יום טוב די עירוב תבשילין. נאר זאגט די גמרא, אלא לרבא נאר לפי רבא, וואס ער האלט דאך די גאנצע זאך איז לכבוד שבת, זאלסט געדענקען דעם שבת וואס קומט יעצט נאך יום טוב, מאך זיכער דאס צו עסן פאר שבת. אויב אזוי מאי איריא מערב יום טוב? פארוואס מוז איך דא אוועקלייגן מיין reminder, פארוואס די זאך וואס דארף מיך דערמאנען, מוז איך שוין צוגרייטן פון פאר יום טוב, אפילו ביום טוב נמי? אז איך שטיי אויף יום טוב, פאר איך האב געגעסן די סעודה, ס'הייסט איך האב נאך איבער גענוג עסן דא, וואלט איך לכאו' געמעגט מאכן יעצט עירוב תבשילין, וואס די עירוב תבשילין גייט מיר געדענקן און דערמאנען, אה, גיי נישט דא אלעס עסן אויף יום טוב, מאך זיכער דו האלטסט פאר שבת. אויב די גאנצע זאך איז פשוט דיין reminder, פשוט פאר דיך זאלסט געדענקן, אויב אזוי פארוואס מוז איך אים מאכן ערב? ווילאנג איך האב נאך מיין סעודות אינדערהיים פאר יום טוב, מאך דיך, קענסטו מאכן לכאורה די reminder יעצט אויכעט. און אויב אזוי, דאס וועט מיר דערמאנען, נישט אלעס עסן יעצט אויף יום טוב נאר האלט פאר שבת. אבער למעשה איז דאך געשטאנען ווען מאכט עירוב תבשילין? פון ערב יום טוב. אויף דעם פרעגט די גמרא לרבא לכאו' פארוואס מוז איך עס מאכן ערב יום טוב, אויף יום טוב אליינס וואלט געווען גוט אויכעט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אין הכי נמי, ביסט גערעכט בעצם ביסטו גערעכט, אלא גזירה שמא יפשע. כ'האב נאר מורא דער מענטש איז ביזי, ער איז טרוד אויף יום טוב, און פאר דעם וועסטו אים זאגן אה קענסט עס מאכן אויף יום טוב, ער האט אינגאנצן פארגעסן דערפון, צום סוף וועט ער מיר גארנישט בלייבן, ער וועט גארנישט האלטן פאר שבת. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן מאך עס פון ערב שבת. אזוי יעצט ביסט נישט טרוד, האסט נאכנישט אנגעהויבן צו עסן, האסט נאכנישט אנגעהויבן צו פארברענגען, יעצט מאך זיכער דו גרייסט עס צו, און אזוי בין איך זיכער אז ס'קומט שבת וועסטו האבן דיין עסן. זאגט די גמרא יעצט ותנא מייתי לה מהכא, אונז האבן יעצט געהאט שמואל, די אמורא שמואל וואס ער האט אונז געזאגט ס'איז דא אן אסמכתא, ווי לערן איך אזא אסמכתא זכור את יום השבת לקדשו, דאס איז אבער אן אמורא שמואל, און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ס'איז דא אבער א תנא, די תנא לערנט עס אביסל אנדערש פון א אנדערע פלאץ, ותנא מייתי לה מהכא. אין פסוק שטייט דארטן ביי די מן, את אשר תאפו אפו, ואת אשר תבשלו בשלו, איז בעצם די פסוק וואלט אונז געקענט זאגן, היום אפו ובשלו, משה רבינו זאגט, ס'איז היינט פרייטאג, גייטס היינט קאכן, גייטס היינט באקן, ווייל מארגן שבת קענסטו גארנישט טון. וואס איז דער לשון דא, את אשר תאפו אפו, ואת אשר תבשלו בשלו? אויף דעם זאגט ער מכאן אמר רבי אלעזר, פון דא זאגט רבי אלעזר, אין אופין אלא על האפוי, וואס די תורה וויל אונז זאגן, וואס משה רבינו זאגט פאר כלל ישראל, ס'איז דא אמאל א פרייטאג וואס דו מעגסט נישט נארמאל קאכן, ס'איז דא אמאל א פרייטאג וואס דו מעגסט נישט נארמאל באקן, נאר וואס, את אשר תאפו, אויף וואס דו האסט שוין אנגעהויבן צו באקן פון פארדעם, אויף דאנערשטאג וואס דו האסט שוין אנגעהויבן צו באקן, אויף דעם קענסטו יעצט פרייטאג גיין ווייטער באקן, ואת אשר תבשלו אויף וואס דו האסט שוין אנגעהויבן פון דאנערשטאג צו גיין קאכן, מיט דעם מעגסטו פשוט צוענדיגן דיין קאכן. אבער ואין מבשלין, אין אופין אלא על האפוי, דו מעגסט נאר באקן אויף וואס דו האסט שוין אנגעהויבן צו באקן, ואין מבשלין אלא על המבושל, דו מעגסט נאר גיין באקן קאכן אויף וואס דו האסט שוין אנגעהויבן צו קאכן, מכאן סמכו חכמים לעירוב תבשילין מן התורה. זע איך דא דעם זעלבן רמז, זע איך דא דעם געדאנק מן התורה, די תורה וויל דיך ארויסברענגען ס'איז דא אזא מושג ווי עירוב תבשילין. און פאר דעם זאגט די גמרא, די גאנצע דין איז אוודאי א דין דרבנן. נאר ווען רבנן מאכן א דין האט עס עפעס אן אסמכתא עפעס הענט און פיס מן התורה. שמואל זאגט מיר יא זכור את יום השבת לקדשו, און רבי אלעזר זאגט פונעם פסוק את אשר תאפו אפו ואת אשר תבשלו בשלו. זאגט די גמרא, תנו רבנן, מעשה ברבי אלעזר שהיה יושב ודורש כל יום כולו בהלכות יום טוב. ער איז געזעסן דארטן און ער גערעדט פאר זיינע תלמידים בהלכות יום טוב, א לאנגע דרשה ציט זיך. אינמיטן יצתה כת ראשונה, די ערשטע כת גייט ארויס, און זיי גייען פראווענען שמחת יום טוב, סעודת יום טוב. אמר האט ער געזאגט אויף זיי, הללו בעלי פצין, אה, דאס זענען מענטשן וואס האבן גרויסע פעסער, בעלי תאוות, כאילו אזוי געבט ער א זאג אויף זיי, הללו בעלי פצין. כת שניה, שטיקל צייט גייט אדורך, נאך א כת גייט ארויס, אמר האט ער געזאגט אויף זיי, הללו בעלי חביות, נישט אזעלכע גרויסע פעסער, אויכעט פעסער, אבער נישט אזעלכע גרויסע פעסער, האבן זיי אסאך וויין, גייען זיי אהיים פארברענגען יעצט שמחת יום טוב. כת שלישית, די דריטע כת גייט ארויס, אמר אויף זיי האט ער געזאגט, הללו בעלי כדין, זיי האבן נאר קריגלעך. ווייטער גייט ער דורך נאך א שטיק צייט אין זיין דרשה, נאך א כת גייט ארויס, כת רביעית גייט ארויס, אמר האט ער געזאגט, הללו בעלי לוגינין, זיי זענען אזעלכע בעלים פון פלעשער, זיי האבן א פלעשער פון וויין, ווייניגער וויין. כת חמישית, גייט ער דורך נאך א שטיקל צייט, און ווייטער די דרשה שלעפט זיך, זיינע הלכות שלעפן זיך, ס'הייסט ער רעדט און ער רעדט, און כת חמישית, די פיפטע כת גייט ארויס, אמר האט ער געזאגט אויף זיי, הללו בעלי כוסות, זיי האבן נאר כוסות פון וויין. התחילה כת שישית לצאת, ווייטער די דרשה שלעפט זיך, די זעקסטע כת גייט ארויס, איז התחילה כת שישית לצאת, אמר האט ער געזאגט, הללו בעלי מראה. אדער זאגסטו א לשון פון קללה, אדער זאג פשט עס איז א לשון פון אה זיי האבן גארנישט, זיי האבן כמעט גארנישט גייען זיי ערשט יעצט אהיים. אבער גענוצט אזא שארפע לשון בעלי מראה. איז נתן עיניו בתלמידיו, די תלמידים זענען געבליבן דארטן זעהן ווי דער רבי קוקט אויף זיי, התחילו פניהם משתנין, האבן זיי מורא געהאט, האבן געכאפט א ציטער, וואס טוט זיך דער רבי קוקט אונז אן אזוי? מען דארף פארשטיין זיי האבן אינגאנצן פאלש פארשטאנען די גאנצע שמועס דא, זיי האבן געמיינט דער רבי לויבט זיי, כאילו, אה, דאס זענען אידן וואס האבן גרויסע פעסער, זיי זענען פראווענען שמחת יום טוב. די נעקסטע, אה, פעסער, פלעשער, גלעזער, יעדער מיט זיין מיט זיין מדריגה, אבער כאילו אלס לויב האט ער זיי געזאגט. און האבן זיי פאלש פארשטאנען אז זיי זיצן דא נאך אזוי לאנג, אפשר טוען זיי פאלש, און אז דער רבי בליקט אויף זיי יעצט אזוי מיט אזא שארפן בליק, האבן זיי געכאפט א פחד פון דעם. התחילו פניהם משתנין. אמר להם האט ער געזאגט, ניין, בני, לא לכם אני אומר, זיי האבן געציטערט וואס גייען יעצט זיי באקומען, וועלכע מוסר דרשה גייען זיי באקומען, וועלכע קללה גייען זיי באקומען, האט ער געזאגט, ניין, אמר להם, בני מיינע קינדער לא לכם אני אומר, אלא הללו שיצאו, די וואס זענען ארויסגעגאנגען, אויף זיי האב איך טענות, שמניחים חיי עולם, זיי לאזן איבער חיי עולם, זיי לאזן איבער די הייליגע תורה, ועוסקים בחיי שעה, און זענען זיך עוסק דא מיט סעודת יום טוב, מען גייט דא פראווענען, זאגט ער, ענק, א מורא'דיגע זאך וואס ענק טוען דא, ענק בלייבן און מען זיצן צו לערנען, מען הארעווען צוזאמען, מען שטייט און מען זיצט דא און מען פארברענגט מיט די הייליגע תורה. אויף זיי, די וואס גייען ארויס, אויף זיי האב איך געזאגט, אה, דאס זענען בעלי תאוות, זיי האבן גרויסע פעסער, קלענערע פעסער, פלעשער, דאס איז געווען די שמועס וואס איך זאג אויף זיי. אבער פארקערט פאר ענק, מורא'דיגע זאכן זענען געזענען דא. איז בשעת פטירתן, ווען למעשה האט ער געענדיגט זיין דרשה, און האט זיך געזעגנט פון זיי, אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, לכו, האט ער געזאגט דעם פסוק, לכו, אכלו משמנים, ושתו ממתקים, גייטס ארויס, עסט פעטיגע זאכן, ושתו ממתקים, ושלחו מנות לאין נכון לו, און שיקטס meals פאר דער וואס האט נישט, כי קדוש היום לאדונינו, ואל תעצבו כי חדות ה' היא מעוזכם. און מ'וועט שוין זען פונקטליך וואס די פסוק מיינט, אבער אזוי האט זי זיך געזעגנט פון זיי, פארקערט יעצט איז די צייט, גייטס אהיים און פארברענגטס יעצט סעודת יום טוב. אמר מר. איז לאמיר דא צונעמען דאס וואס ער האט דא געזאגט פאר זיי, שמניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס איז די טענות וואס ער האט דא געהאט אויף די כיתה, אויף די זעקס וואס זענען ארויסגעגאנגען? אז וואס? מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. פרעגט די גמרא וואס עפעס? וואס שמחת יום טוב מצוה היא? נישט געגאנגען כ'ווייס צו נאך וואס? וואס זענען זיי געגאנגען טון? פארברענגען מיט די משפחה, שמחת יום טוב, ושמחת בחגך. וואס איז דיין טענה וואס דו האסט אויף זיי, זיי לאזן אפ דא? זיי לאזן אפ די תורה? זיי גייען עוסק זיין בחיי שעה? דאס איז נישט קיין חיי שעה. זאגט די גמרא רב אלעזר לטעמיה, רב אלעזר גייט לפי זיין שיטה דאמר שמחת יום טוב רשות, ס'איז נישט קיין חיוב, ס'איז א רשות, דו מעגסט, אבער אוודאי לערנען תורה, נישט דא וואס בעסערס ווי דאס. דתניא, רבי אליעזר אומר, אדער רבי אליעזר אומר, אין לו לאדם ביום טוב אלא או אוכל ושותה או יושב ושונה. דער מענטש דארף זיך מחליט זיין, קומט צו א יום טוב, אדער גייסטו פארברענגען אין תורה, אדער גייסטו פארברענגען דא דיינע סעודות. רבי יהושע אומר זאגט ניין, חלקהו חצי לה' וחצי לכם, קענסט מאכן האלב האלב, חצי לה' חצי לכם. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, ושניהם מקרא אחד דרשו, די מחלוקת דא, צו מוז איך פארברענגען מיט איינס אינגאנצן, אדער ניין קען איך עס אביסל צוטיילן, איז בעצם ווי מען דרשנ'ט א פסוק, כתוב אחד אומר עצרת לה' אלוקיך, אין איין פסוק שטייט, עצרת לה' אלוקיך, וכתוב אחד אומר עצרת תהיה לכם, האב איך יעצט א פראבלעם, איז דאס לה' אלוקיך אדער איז דאס לכם? הא כיצד? איז רבי אליעזר סבר, או כולה לה' או כולה לכם, די תורה זאגט דיר, קענסטו מאכן אזוי אדער קענסטו מאכן אזוי, אבער גיין און מאכן א טשולענט פון די צוויי דאס נישט, אדער לכם אדער לה' דו זיי מחליט וואס דו ווילסט טון. ורבי יהושע סבר רבי יהושע האלט ניין חלקהו חצי לה' וחצי לכם, צוטייל עס, חצי לה', חצי לכם, פארברענגען די תורה, לערנען תורה, ליגן תורה, אבער אויך לכם, פארברענגט צוזאמען, טרינקטס וויין, עסט פלייש, פארברענגט מיט די משפחה, חציו לכם וחציו לה'. זאגט די גמרא מאי לאין נכון לו, האסט פריער געברענט דעם אנדערן פסוק לאין נכון לו, כאילו דער וואס האט נישט צוגעגרייט פאר זיך, זאגט די גמרא וואס מיינט דאס? אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, די פסוק וויל דיר זאגן אזוי, שיקטס מנות פאר דער וואס האט נישט, וואס הייסט? זאגט רב חסדא למי שלא הניח עירוב תבשילין, וואס די פסוק וויל זאגן, דער וואס האט נישט קיין עירוב תבשילין, פאר אים זאלסטו גיין שיקן, ער האט נעבעך נישט, גיי אים שיקן. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, למי שלא היה לו להניח עירוב תבשילין, דער מענטש וואס ער האט נישט, ער האט פשוט נישט געלייגט דאס איז נישט דיין פראבלעם, גיי לייג, האסט נישט געלייגט, ביסט אליין שולדיג, איך מוז דיך נישט גיין ברענגען דיין יום טוב סעודות ווייל דו האסט נישט געלייגט קיין עירוב תבשילין. נאר וואס? ס'מיינט למי שלא היה לו להניח עירוב תבשילין, דער מענטש וואס האט נישט געקענט לייגן, האט נישט געדארפט לייגן, איז געווען busy דא האט פארלוירן עפעס, און ער גייט זוכן א גאנצן ערב יום טוב איז געווען busy געגאנגען זוכן זיין אבידה, פארדעם זאג איך אה, דו ביסט דאך געווען א עוסק, דו זוכסט דיין זאך, ביסט געווען בטרוד, אה, דו האסט נישט געקענט לייגן, פארדעם זאג איך, מאך זיכער דו שיקסט אים זיינע meals ער זאל אויך האבן וואס צו עסן, אבל מי שהיה לו להניח עירוב תבשילין, און דער וואס האט געלייגט, וואס האט געדארפט לייגן ולא הניח און האט נישט געלייגט, פושע הוא, ער איז א פושע. זאגט די גמרא מאי כי חדות השם היא מעוזכם, אמר רבי יוחנן בשם רבי אלעזר ברבי שמעון, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, בני, דער אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל, לוו עלי, בארגטס אויף מיך, וקדשי קדושת היום, און זיי מקדש מיט קדושת היום, והאמיני בי, און גלייב צו מיך, איך בין דער וואס צאלט אלעס, די גאנצע וועלט אלעס ווערט געפירט דורך מיך, דיין פרנסה דיין געלט ס'איז אלעס מיינס, והאמיני בי, דו דארפסט אבער גלייבן אין מיך, דו דארפסט האבן דעם בטחון, דו דארפסט זיך פארשטיין אז אלעס קומט פון מיך, ואני פורע, וועל איך דיך אלעס אפצאלן, איך וועל דיך אלעס מסדר זיין. קומט א יום טוב, ווי די גמרא זאגן קומט א שבת, דו דארפסט זיך נישט זארגן, לוו עלי, דו בארגסט אויף מיין חשבון, והאמיני בי, דארפסט אבער גלייבן, דארפסט פארשטיין, און דעמאלס זאלסטו וויסן, ואני פורע, איך וועל דיך אלעס צאלן. ואמר רבי יוחנן משום רבי אלעזר ברבי שמעון, הרוצה שיתקיימו נכסיו, איינער וואס וויל אז זיינע נכסים, זיינע פעלדער זאלן זיך האלטן, יטע בן איידער, זאל ער איינפלאנצן א בוים וואס הייסט איידער, שנאמר, אדיר במרום השם, מען זעט די רמז אינעם פסוק, אדיר שטארק במרום השם, איז אדיר איידער, זע איך דאס עפעס א שטארקייט, ס'געבט עפעס א מורא'דיגע זאך. אי נמי, אדיר כשמיה, דער אדיר איז אזוי ווי, דאס הייסט אזוי מען רופט עס טאקע אין אראמעיש, כדאמרי אינשי, מאי אדרא דקיימא לדורי דורי, אז ס'האלט זיך פאר יארן יארן. תניא נמי הכי, שדה שיש בה איידער, א שדה וואס האט א איידער, אינה נגזלת. דאס קען נישט ווערן גע'גנב'עט. פארוואס? ווייל יעדער איינער ווייס, די פעלד, אה, ס'האט א איידער אין זיך. אזוי ווי א מענטש זאגט, אה, יענער דרייווט א בענטלי. א מורא'דיגע חשוב'ע קאר. אז יעדער איינער ווייסט, אה, דאס איז זיין קאר. אז דו גייסט עס צוגנב'ענען ווייסט יעדער איינער אז האסט גע'גנב'עט יענקל'ס קאר. די זעלבע זאך דו לייגסט אוועק אזא איידער אזא שפעציעלע בוים האט א חשיבות, זאלסטו וויסן אינה נגזלת, עס וועט נישט ווערן גע'גנב'עט, ואינה נחמסת, קיינער קען דיך נישט צווינגען דאס צו פארקויפן, וועסט אייביג קענען תובע זיין צוריק אין בית דין, ופירותיה משתמרין אויך די פירות דורך דעם וועלן ווערן געהיטן. אדער ווייל ס'איז א גרויסע ברייטע בוים און ס'דינט אזוי ווי א גדר גארנישט זאל נישט אריינקומען, חיות זאלן נישט קענען אריינקומען אין די פעלד, גארנישט קענען קאלע מאכן, אדער ס'האט אזא געוויסע ריח וואס געט עס ארויס, און דאס שטופט אפ די אלע מוראשקעס צו די וואס זאלן אריינקומען אין פעלד, עט עס אפשטופן און פאר דעם זאלסטו וויסן עסטו האבן אויכעט גוטע פירות.